Nagaland te election ponchibole thaka homoi BJP candidates ke nomination file kura support kuribole Union Minister of State for Skill Development and Entrepreneurship and Electronics and IT Rajeev Chandrasekhar Mokokchung te jaise. Chandrasekhar Nagaland te 2 din nimite duita BJP candidate ke nomination file kura homoi mojud thakibole ase. MLA aro former minister Imkong L Imchen pra Chandrasekhar ke swagat janaise aro Imchen laga Korinthang constituency pra nomination file kura homoi mojud thakishe. Rajeev to Minister of Higher and Technical Education aro State BJP President Temjen Imna Along, Alongtaki constituency pra nomination file kura homoi mojud thakishe. Chandrasekhar pra BJP karyakartas aro leaders khan ke bi Imchen laga ghor te log kurishe. Karyakartas aro leaders khan logot kotha kura homoi Rajeev pra Prime Minister Narendra Modi laga Sabka Saath, Sabka Vikas laga kotha kurishe aro BJP laga double engine sarkar Nagaland te vikas aro bhal kuri thakibo kuishe. Chandrasekhar Nagaland te itya tak tin bar visit kurishe. Minister Rajeev to February 7 te Bashang Mongba Chang laga nomination file homoi Tuensang te mojud thakibole ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.